Seperti biasa, gue kedatangan nih satu unit mobil Honda, belt CVT-nya rontok. Tapi untuk mobil ini kilometernya sih udah tergolong cukup gondrong ya, 165. Nah, sebelum masuk ke pengerjaan, kita mau eksekusi untuk pengerjaannya. Nah, nanti untuk detail pengerjaannya kalian bisa lihat kerontokannya seperti apa. Oke, tanpa berlama-lama lagi, yuk kita langsung lihat proses pengerjaannya. Let's go.